Ngrazisi Rendano kwela cala ngolo hlobo besisamkela simsondeza umkhulu kwela cala ubhuti Bulelani Kaya esizawuthi sincokole naye ke la suka kwela cala le-Sweet Melodies singas besasibalisela ngogxa wethu nokufuduka kwakhe nezinye izinto abazicebayo belikhaya kwela cala. Bhuti andiyanoba ulungile kwelo cala unga-unmute asandikubona mna undilungele kwelo cala. Mr Bulelani kuhle bhuti kunjani? Kuhle mkhulu wamani, akho nto, kunjani kuwe? Masicenge wasemzini ngethemba wakuthi uba zonke izinto ndizibize kakuhle ngendlela enza ngazo, kodwa phambi kwayo kuyo yonke loo nto mandinike wena ithuba lokubana nawe ungene uzibulisele ingakumbi kubathandi bomculo wekwayari, ingakumbi kwakunye nabaphulaphuli be-Visar FM. Okay bhuti wam mani, enkosi. Lo uthethayo nguBulelani wakwahaya, umculi we-Sweet Melodies Singers lapha eZibeleni. Yikwaya nje lena ifikayo bhuti wam, ethandwayo ke nayo ethanda abantu, ethanda uThixo bhuti wam mani. Wasemzini enkosi kakhulu mani, sivile ngokunduluka kwelinye lamanqile engoma ebephakathi kwenu nilikhaya njengoko sowusitsho nalo sithi niyenye kwayari esandusekwa ethandwayo ngabantu. Lo mfo ke siyamazi, sikhula naye singabanye, sicule naye singabanye ixesha elide behamba phaa phambili kuthi. Ingakumbi uyawazi uthando lomculo lasekomani. Ndiyakubona ke ngoku sendizonqena nje uba uthi kuba sisiredition kanti kuwe lo wasekhaya. Sihamba ndawoni kwezi meko? Bhuti wam mani, sibuhlungu mani ukwamkelwa ngogxa wethu mani. Uphumelela. Abamaziyo ke bamazi ngelikandade. Bamazi ngelikandade abamaziyo bhuti, Uphumelela wakwaXhosa. Umfo ke apha ebecula itena bhuti wam mani. Bekweli khaya ke le-Sweet Melodies Singers bhuti wam. Nangoku ke siyile kwayara i-Sweet Melodies Singers sithi bana masize mani sazise ukuba sinayo into mani esiyicelayo nesifuna uyenza singabantu be-Sweet Melodies Singers, kuba kaloku ibilinqila lengoma eli. So ke inqila lengoma funeka likhatshwe ngengoma bhuti. Nangoku ke sikwamalungiselelo kuba kule veki zayo ngoLwesithathu kwaWard 5 ngentsimbi yesine i-Sweet Melodies Singers ibiza wonke umntu, noba uculele phi kwaya uyafuneka phayana bhuti. Uba ukhonza kwephi ipostile uyafuneka bhuti phayana, kuba kaloku linqila lengoma eli. Uhambile ke bhuti kwiipostile zonke ezikhoyo ecula ke nakwiikwaya, ikhona ikwaya ezinjengeSiyaphakama uculile phayana, wacula eZibeleni Talent Development. Nangoku ke beza kujoyina apha kuthi kwi-Sweet Melodies Singers. Uculile ke nakwi-Craddock Melodies. Nabo ke ngoogxa bethu abo. Sibamemayo, simema wonke umntu ukuba aze kulaa memorial service esiyenzayo siyi-Sweet Melodies. Enkosi kakhulu bhuti. Ngaphandle kwaleyo bhuti, likhona mhlawumbi elinye igxathu enilicelayo ukwenzela ukukhapha nina mhlawumbi kulaa mandla, ukuniphakamisa okwasemandleni ukwenzela uba umsebenzi wakhe kwakunye nezi memorial service kwakunye nezinye izinto enizamlungiselela ngazo umntakwethu zibe kanti ziyenzeka? Ikhona mhlawumbi apho kuphoswa khona isivivaneni into ezifana nemikhonto, abantu baye bathini, okanye yinto enisawuphinda niyicebeleyo niphinde nisikrwayce mhlawumbi kwezinye iinkalo? Ewe bhuti wam, ikhona mani. Apho ke umntu afuna uphosa khona loo nto afuna uyiphosa, ukhona usisi esisebenzisana naye, usisi ungu-Ayola. Udityana naye ke kule namba bhuti wam ithi 073 073 317 317 3356. 3356. Ngicela uyiphinde okokugqibela bhuti. Ithi 073 073 317 317 3356.
3356. Alright. No, it's fine ke mkhulu wam. Ibambekile kweli cala. Mhlawumbi ke awokugqibela phambi kwam ndibe kanti ndiyakhulula mkhulu wam, nani nibe kanti niyakwazi uyolungiselela ezinye izinto. Ndiyayiqonda uba nisuke enkonzweni iveki esingapheli, ile veki yomthendeleko le ibile veki ibi-social. Ndiyayazi lo ixesha le-social. Sho bhuti. Mhlobo wam mani, hayi mani siza kubantu mani, sicela bonke mani, sifuna bonke nookondaktha abakhoyo bezikwaya. Le nto ayonto ye-Sweet Melodies singazi yodwa, yinto yabantu bomculo. Wonke umntu ufuna uthatha inxaxheba makabe khona bhuti. Ngomso ngentsimbi yesihlanu sine-mass rehearsal. Zonke iikwayas naye wonke umntu ongumthandi womculo phaa kwelaa holo lakwa-Ward 5 aze phayana bhuti. Nookondaktha ke nabo sicela baze nawabo amaculo abafuna uba makawaculwe phayana, kuba le nto ke yinto yenxila le ngoma le. So sicela wonke ke umntu, asithi bana hayi yinto ye-Sweet Melodies. Ha-a bhuti, ayonto ye-Sweet Melodies, yinto yamanxila engoma le, yinto yomntu wonke. Nkosi kakhulu bhuti, siyamkhumbula uxa wethu kulaa cala. Xa usithi ningamanxile engoma kuloo cala, masibulele kodwa kananjalo wena wasemzini kukuba nibe kanti ifuthe kwakunye negalelo lomculo lisabanjwe kangaka ezibilini, kananjalo nakukomani yonke laa mimandla kwelaa cala ekuzameni ukurhwebesha ingakumbi abantwana abasakhulayo, ubana ngaba babe kanti banendawo yokuhlalela. Nathi khulele kuloo nto sathi saphuma sangaba bantu singabo. Sibulele kakhulu kananjalo nina nilikhaya le-Sweet Melodies, nibe kanti niyakwazi ukwamkela ngenxeba, nibe kanti futhi niyomelela kananjalo kwimisebenzi yenu nizahamba nayo ubheka phaa ngaphambili khona ukuze nilungiselele uxa wethu, nibe kanti nizawusebenza kakuhle. Aze uThixo ngusomandla wakunye nobawo aninike amandla emandleni. Nkosi yam, inkosi kakhulu Xhego. Siyabulela bhuti mani, Inkosi kakhulu. siyabulela ngethuba usinika lona. Enkosi, exetka kwelaa cala nguye kubulelani ka